Cô Jing. Kak Jing. Jing. Are? Balai kumta. Kajing si kajing. Kajing iu li kata. Kak Jing jal mah. Ban yo jing kabasisya. Mehte laku musniang. Dan step laku jing ieu. Haba meso kumta te. Wat nok degalak kenya. Hang ta men seyok kata kajing ieu basisya jong meh. Baka ta keny lok onga. Melei om tip. Nga lei la yo nga da ka we ka bleu ka banga Khon ka malan. Lek bleu man ka sewe. Cukol kai nga pelak. Tang ba nlek kom nomo. Ba dei ka juk all in one kumba ong bleu. Oh, men ong kuli kumta. Kenrat seem. Tip me. Babel lai kisin teu. Syupu itnat kitang nak lol. Kat banasya. Lakum ba ong udekal. Purana jesti. Na yatu komti. Ni ong me kumno. Haba tang jing long sam laro ompat pura. La kloy ki kakelalang kenya. Lada sang dok put lei sa upu keni teme. Kama siap kan kenrup hi. Dai hak ne ken lok. Kat badang wat jinga. Yo nga pen banda i jing. Jing jin ja. Kirang rajit ki chai sakti. Kat no jing jar ban sem nyaki. Lakum kisyar baklam dan sam. Kat sabalam ki kapeleng. Satang daki men jor sudah. Darong hong ki pentabang. Satang daki men jor sudah. Darong hong ki pentabang. Tang usul tiup ampat kubah. Kisi klam pedang na cengala semah. Jinglong samla ampat pura. Kila ada keloi kelalang kenya. Taulang yau baik isu kena. Namal buram laja. Taulang yau baik isu kena. Namal buram laja. Satang dakarong kong sudah. Ya kamen jon ki pentabah. Lada pukini usang doon. Siap hikan kindrom. Satang dakarong kong sudah. Ya kamen jon ki pentabah. Lada pukini usang doon. Siap hikan kindrom. Lakum ki merat klem nong sarai. Ya madan tma ki alekai. Tangki pukeni lalat sisa. Banyo dopon kis ngomuja. Satangki met second hand sudah. Banyak keren rus ngosalia. Satangki met second hand sudah. Banyak keren rus ngosalia. Ban sem jing ika basisya. Hap sang bunteli ki jaka. Laku ki he solkan minta. Ngitip kine tang si jaka. Lakum ki he solkan minta. Kine tang si jaka. Lakum ki he solkan minta. Hapan lelang kunta. Satang dakarong kong sudah. Ya kamen jon ki
kini usang doon siap hikan kinrum satang dakarong kong sudah ya kamen jen kipin thaba lada kini usang doon siap hikan kinrum